Очамчыра араион Река ақыҭан арҵаҩы иҭаацәараҿы ииз Руслан Кьышьмариа ашкол данҭаз инаркны аҵарахьы ихы кыдын. Аамҭак азы аус иуан Ульиановсктәи иреиҳаӡоу арра-техникатә ҵараиурҭаҿы. Арра маҵзура анихига раԥхьа Москва, нас Очамчыра аус иуан. 1988 шықәса рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет далгеит азиндырҩ изанааҭ ала. Ақырҭқәа еибашьрала Аԥсны ианақәла, аԥсадгьыл апатриотцәа зегь реиԥш абџьар шьҭихит Руслан Кьышьмариа. Раԥхьа дыҟан Гәымсҭатәи ахырӷәӷәарҭаҿы абаталион акомандаҟаҵаҩыс. 1993 шықәса рзы Мрагыларахьтәи афронт ахь дцоит, адҵа ҷыдақәа назыгӡоз агәыԥ «Дельфин» иманы. Аиааира амш даԥылеит Егры аӡиас ахықәан. Руслан Кьышьмариа уаҳа зҭахым ахаҵа бзиа, ҟәыш, аҵарауаҩ, анамыс змоу, аибашьраан ихы бзианы иааирԥшит. Аибашьра ашьҭахь Руслан Кьышьмариа зегь раасҭа иахьшәарҭаз Гал араион аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура аусбарҭа анапхгара азиуан, акыраамҭа аус иухьан Гал араион ахадас. Аибашьра ашьҭахь Гал ҳаиқәшәеит иареи сареи. Сара директорс сыҟан, иара глава администрациас. Уи уаанӡа аԥхьагьы разведкаан аус иуан, служба безопасности. Аус ицаауан, сицхраауан. Џьара вылазкахь ҳцома, џьара аӡәы наҟ дыԥшыхәын даагатәума. Наҟынтәи даагеит аполковник, иара имчала. Иара имчала, иара иорганизациа иҟаиҵаз ала аполковник наҟынтәи дааганы ара даҳаман, нас дырԥсахит. Руслан Кьышьмариа Урыстәыла абжьаҟазаратә мчқәа ареспублика ианаларгала инаркны имҩаԥыргоз аицәажәарақәа зегьы дрылахәын Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба ихаҭарнак ҷыда иаҳасаб ала. Иара еснагь ихьчон Аԥсны аинтересқәа, зегь раасҭа иуадаҩыз аамҭақәа раан. Руслан Ражьден-иԥа иҟазшьа бзиақәа ируакын ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак аҟаҵара, пату рықәҵара. Ари аҩыза ахымҩаԥгашьа зегь иаднаԥхьалон. Аԥсны азҵааразы игәаанагара ицеиҩызымшозгьы ҳаҭырла иацәажәон, рацәажәашьа дахьақәшәоз азы. Гал араион аҟны аҭагылазаашьа шыҟоу абри еилыркаарц рҭахын, уи актәи азҵаара акәын. Аҩбатәи азҵаара ақырҭқәеи ҳареи ҳаизыҟазаратәы. Ахԥатәи азҵаара иҳанаҭеи абри Урыстәыла иахьа Аԥсны иааны иахьала зегьы. Араион аҭагылазаашьа рзеиҭасҳәеит, иҟаз аҵкьыс ишеиқәу, иахьа аҳәаа аргылара ҳаҿуп шәа ишыжәдыруа еиԥш, аҳәаақәа аныҟала, амҩақәа анаркы, уахьынтәи ацәгьаҩцәа арахь изымаауа ианыҟала, проблема ҳауӡом. Руслан Кьышьмариа Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс дыҟан. 2004 шықәсазы Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ иаҳасаб ала алхрақәа дрылахәын. Аибашьраантәи иџьабаазы Руслан Кьышьмариа Леон иорден ианашьан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба 2016 шықәсазы инапы зҵаиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны. Руслан Кьышьмариеи иԥшәмаԥҳәыс Фатима Инал-ԥҳаи ирыхшеит хҩык ахшара, ирызҳауеит амоҭацәа. Аибашьра аветеран, Леон иорден занашьаз Руслан Кьышьмариа дыздыруаз зегьы ргәаҵаҿы даанхоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.